Damdaman ta ne mang mikale ing metung a batikan a poeta laureado. At agadan da kayu pu, saganan taya pung palakpakan ing poeta Frank Quinto. Mayap a bengi pu kekayu sabla. Ini pung kanakung igale kawatasan, mika pamansabian, alang kwenta ing katasan. Nanan mu mo ing katasan, keti babo ning masala, biasa ka man at marangal, hari ka mang mayupaya. Uling datang ing panaun a teraga ning bathala, alang tutularan tanggi, king aun ka magpayapa. Lakwan mu la ring gintu mu, gulutan mung sabla-sabla, uling mate ya ing tau, iti alang pakabla. At numanu kang magmatas, numanu kang magmaragul, king bista man detang perlas, king siping mu makalangkul. Nung ing dewa ka ning yatu, king gulut mu makakaul, alang kwenta ing kabiasnan at dangalan mu mapupul. Uling ing Dios kanyang babo, alang bulad yang mamatul, palkaran na ing dewakan, alang tugut ngungulangul. I Lucifer, king minuna, metung yang banal a santo, dapot uling migmatas ya, migpatlalu king Dios babo. Mebaldug ya kalalaman, libutan na ning impyerno, ngeni nini Lucifer, matalastas yang demonyo. Tau, makanyan ka naman, e ka dapat magpatilo. Iyugse mu ing katasan, ganakan mung tauling aldo. Tipunan mu ing dangalan. Tipunan mu ing kabiasnan. Tipunan mung sablang gintu, ing upaya at pibandian. Tipunan mung sablang bage, ing sintingan ampong legwan, kaybat muli mu king ala, sakmalan ning kamatayan. Makananu kang magmatas keting yatung kakarinan, uling kasakmal kang burak ketang lalam ning kutkutan. Ing pibandian, malakpak, masisintang ing dangalan, malalanta ing diwa na ning poetang mangundiman. Malalanat lang sampaga, lalangi na ring batisan, uling sabla keting sulip, ating takdang kapupusan. Makananu kang magmatas keting babo ning ketawan, uling mate ya ing tau, alang kwenta ing katasan. Kakas pu, dakal a salamat. Ning amanung sisuan, ngeni naman pakiramdaman taya ing kantang Makananu Nung Ala Na Ka. At iti kanta ne ning kekatamung poetisa at magaling mu namang magkanta king pamamage na ning kekatamung gitarista, Freddy Tobias. So ini pu, palakpakan taya i Sarah Del Mundo. Makananu nung ala na ka, makananung lilipun na, ibat inyang abe ra ka, e ku balu na ing gawan pa. Ngeni pu ing kekatang pamupus, mamues ya ing kekatamu pung panayan, ing ari ning Parnaso, Renato Alcedon. Denan taya pung matning palakpakan. Dakal pung salamat. Basan ke pu kekayu ing poesiyang mipamansagan na Bunduk Pinatubo. Ngening papatyon ke, Bunduk Pinatubo, lalam na ning bigang gewa nang kulambu. Agaganaka ke ing sintang mibubu king kayanakan kung bayu pa mung tubu. Matudtud kung pusu, yuman yang milingat, legua ne ning Dios ing menalimpungat. Dapot, e ne abut ning kakung pangamat, uli ning kalukan a makadalamat. Yang mapaling sintang king salu melukup, agyang sukupan me, ali me asukup. Nanan me mang takpan yang miyabwa king lup, yalsa neng pamisig ing takap nang suklup. Ining kakalulwal na bitmung ligalig, e ku ne apatang maging kasausig. Minintun kung lualan king saganang talig, karas king marayu, pilit keng pemisig. Kabud me kayan ya ing pusan kung paud, tulapan ke itang mutyang pepabukud. Unu manu ku pang keya manyiklaud, atin neng kasuyu king kangatpang bakud. Ding kawatasan ku kanyan lalipakpak, susulapo patung mibabaya pakpak. Keya limpawan na ning salu kung lapak, ing salu ning bulkan a mamaping mespak. Laksang paginakit at dusang milalu, gisanang pepalual ning lapak kung salu. Angga king melang ing lua kung tinulu, mekiagum ketang bigang pulu-pulu. Atin ku sang kutang king bunduk a ita, bakit katulad ne ning pusung poeta, ba't mispak ya salu? Nanung keyang pita? Tapia sa ya waring lugud at malsinta. Bigkas ke pu. Ken ya pu mapupupus ing kekatamung programang Ing Parnasong Kapampangan. Angga pu keng tutuki, antabayanan yu la pu ring daratang pang programang antimo ing dimdam yu ngening bengi. Dakal pung dakal a salamat king kekayung pamakiabe.